Shalom, brada nanga sisa. Mi na Lut. Mi na Gabriel. Brada nanga sisa, leki fa yu ben si a video san un ben meki kba over den onrein vlees. Den sani san Gado taki yu no mag nyan voor eeuwig. En un ben leisi ook tu ini Yesaya 66 taki den sma san o go e nyan onrein vlees, te a Messiah, te Kristus o kon tweede leisi, a o go kiri den, a o go ruim den op. Ya? Maar son sma no wani yere neks. Den sma wani nyan den agu, den wani nyan den garnalen, den wani nyan den onrein vlees. Den sma o feni wan excuus. Den sma wani wan excuus en den sma o nyan den agu. Den sma mag. Ma san den sma o du? Den o go gebruik wan vers taki Kristus taigi den taki den mag nyan agu now. Want a no san e go ini yu mofo e doti yu skin, ma na san e kmoto, yu mag nyan ala sani. Dus den sma wani tan nyan den agu go doro. A skrifi ini a heri Bijbel kba taki yu no mag nyan onrein vlees. Dan den sma o feni wan Bijbeltekst fu kon overtuig yu taki yu mag nyan mi. Den o go leisi, den o go sori ini a Bijbel taki yu mag nyan agu. Sorry. Kon go si a tekst san den o gebruik. Want a no san e go ini yu mofo e doti yu skin, ma na san e kmoto, dus yu mag nyan ala sani. Mateus 15 vers 11. Dape den man o lon go taki yu mag nyan ala sani vrij, zonder wan probleem. Ala den sani san Gado taki yu no ben mag nyan. Want Yesus taki yu mag nyan den. Mateus 15 vers 11. Ya. A no de den sani disi go na ini da mofo disi meki wan suma no de krin moro. Ma da sani disi komopo fu en mofo, na dati meki wan suma no de krin moro. Brada, yu e si? Brada, yu e si toch? Kristus taki un mag nyan agu. Dan luku san den o du now. Smakelijk eten, go nyan yu agu. Brada nanga sisa, Gado e verander? Nee toch? Gado no e verander, a Bijbel taki. Ya toch? Leisi en, brada. Brada nanga sisa, Gado no e verander. Maleachi 3 vers 6. Bikasi mi de Masra, mi noiti kenki. Go na Leviticus 11 vers 7. Gado taki a noiti a e kenki. Nooit. Noiti. San noiti? Nooit. Kon go luku efu Gado e kenki. Leviticus 11. Un leisi vers 7. Leviticus 11 vers 7. Leisi, brada. Sosrefi den agu. Den san? Den agu. Leviticus 11, leki fa yu sabi, e taki over ala den sani san yu no mag nyan, nanga den sani san yu mag nyan. Garnalen, krabu, pakro, sneki, loiri, aka, tingi fowru, gratfisi, no fu den sani dati yu no mag nyan. Ma wi o focus specifiek tapu a wan disi san. Sosrefi den agu. Bikasi den abi futu disi de prati na tu. Ya, da heri futu prati na tu. Leisi. Ma a no de kaw en nyanyan baka. Dus agu a no wan herkauwer, leisi. Den no sa de wan krimeti gi unu. Den agu a no wan krimeti. San yu no mag du nanga onrein vlees? Leisi. Un no sa nyan en meti. San un no mag du? Un no sa nyan en meti. San un no mag du? Un no sa nyan en meti. Brada, a no san e go ini yu mofo e doti yu skin, ma na san e kmoto. Un no sa nyan en meti. Efu meri en dede skin. Brada nanga sisa, Gado di no e verander, taki un no mag nyan agu, un no mag meri en eigenlijk niet eens. Yu e begrijp? Na wan wet. Na wan wet. Gado taigi un taki un no mag nyan onrein vlees. Go na Psalm 111, vers 7 nanga 8. Dan wan wet, den wet fu Gado. Den sma o taigi taki Yesus kon puru den spikri na a kruis. Wi o meki wan tra les fu a video dati, a tekst san den e go drai dape. Ma leisi. Psalm 111, vers 7. Leisi. Den wroko fu en anu de waarheid nanga krutu. Yu no mag nyan agu na san? Na waarheid. Na tru, yu no mag nyan en. Leisi go doro. Ala en komanderi de tru. San? Ala en komanderi de tru. What about den wan pe yu no mag nyan agu, krabu, pakro, saka? Ala en komanderi de tru. Wantu fu den? Ala en komanderi de tru. Wantu fu den komanderi? Ala en komanderi de tru. On langa den e tan? Den tan fasto fu tego. Fu on langa yu no mag nyan agu? Fu tego. Fu tego. Ma Kristus kon puru en. Want a no san e go ini yu mofo e doti yu skin. Brada nanga sisa, leki fa un tan sori fanafu a bigin fu ala den programa fu un dya. Den sma no sabi san den e taki, brada nanga sisa. Sorry. Mi no bedoel en fu broko wan sma, ma den sma san e leri, san e go pai na sonde mamanten, den no sabi san den e taki. Na theologisch seminar fu slavenmeester, rooms-katholiek, homo, pedofiel. Na den den go teki a leri na theologisch seminar kon e taigi yu taki, ya, disi dati, disi dati. A no ini a Bijbel den puru den leri fu den, brada nanga sisa. Leki fa wi e tan sori, kerst, Pasen, moderne huwelijk, wetiman Yesus. Kari kon. No wan fu den sani san den e leri sensi di un de pikin no de ini a Bijbel. Pe den feni en? Wi o sori yu tide, brada nanga sisa, san Mateus 15 vers 11 wani taki. Brada nanga sisa, sanede meki den sma no man ferstan a Bijbel? Ala den wetiman nanga ala den kerkiman san e go e leri sani na theologisch seminar, of theologisch seminari, of fa den e kari en. Ya. Den no man ferstan a Bijbel fu sanede? Fu sanede? Leisi en. Psalm 111 vers 10. Da frede fu Masra de da bigin fu sabi. Efu mi e frede Masra, wan sani sa taigi mi taki mi no mag nyan, yu o nyan en? Yu no o nyan en. Dan efu wan taki san geestelijk a e taigi yu taki yu mus nyan en, yu o nyan en? Yu no o nyan en. Want yu e frede Masra toch? Ya. Leisi en ete wan leisi. Da frede fu Masra de da bigin fu sabi. A bigin fu sabi na te yu e frede Masra. Leisi. Ala den suma disi hori hem komanderi abi wan bun ferstan. Suma abi wan bun ferstan? Ala den suma disi hori hem komanderi abi wan bun ferstan. Den sma san e hori den geboden, na den wan abi wan bun ferstan. Den wan. Efu wan sma e taigi yu taki, brada, we zijn niet meer onder de wet, dan yu abi wan bun ferstan. Ala den suma disi hori hem komanderi abi wan bun ferstan. Den sma san e taigi yu taki a wet no e tel moro, den abi wan bun ferstan. Ala den suma disi hori hem komanderi abi wan bun ferstan. Brada nanga sisa, kon go luku san a tekst e betekent. Un leisi kba taki den wet e tel voor eeuwig, Gado taigi un san un mag du, Gado no e verander. Èn un leisi taki den sma san abi wan bun ferstan, na den sma san e du den geboden. Nyan agu na wan gebod tu, efu yu no ben sabi, a no 10 geboden wawan de. Kristus kon broko den wet, hè? A kon leri un wan tra sani, hè? Gado ben taigi un taki un no mag nyan agu toch? Ma Kristus kon du wan tra sani toch? Kon un si, leisi. Mateus 5 vers 17. Leisi. Un no musu denki taki mi ben kon fu broko da wet efu den profeiti. Kristus taki, denki srefi, yu no mag denki taki a kon fu kon broko a wet of den profeiti. A no kon puru neks san skrifi ini a wet. Yu no mag nyan agu na wan wet. Na wan wet. San Kristus taki? Un no musu denki taki mi ben kon fu broko da wet efu den profeiti. Leisi go doro. Mi no ben kon fu broko den, ma fu meki den kon tru. A no kon du san? Mi no ben kon fu broko den. No, a kon fu kon taigi un taki niet wat in je mond gaat. Yu mag nyan ala sani. Mi no ben kon fu broko den. Hori en dape. Kon go na Mateus 15 vers 11 baka. Brada nanga sisa, dei nanga neti un no e rust. Wi sortu theorie, wi sortu taki, wi sortu gezegde, wi sortu, mi no sabi fa den e kari den sani fu den wani tyari kon. A no de ini a Bijbel. Mi no sabi pe den e feni den. Ma a no de ini a Bijbel, brada nanga sisa. Mateus 15 vers 11. A no de den sani disi go na ini da mofo disi meki wan suma no de krin moro. Brada nanga sisa, mi o stop yu leti dape. Kon gebruik logica. Yu mag nyan ala sani, want a no san e go ini yu mofo e doti yu skin. Oké dan. Oké dan. Yu mag nyan ala sani toch? Yu mag nyan libisma. Want a no san e go ini yu mofo e doti yu skin. Yu kan nyan ontlasting, pupu, libisma wan, meti wan. Yu kan dringi brudu. Wacht even. Yu e si a kikker disi. Yu kan nyan en. Efu yu wani, yu kan nyan en. Yu e dede direct. Yu e dede. Ma Yesus wasi en krin, hè? Yu e dede direct. Direct. No fergiti, kikker na wan onrein vlees. A fisi disi. Nku a sortu grati fisi disi. Yu mag nyan en, no? Efu yu nyan en, yu e dede direct, want na wan giftig fisi. Direct yu e dede. Tide, tide. Te a bo mesi sma dede. Ma brada, a no san e go ini yu skin e doti yu skin. San a tekst disi wani taki, brada nanga sisa? Go vanaf vers 1. Kon luku san Kristus ben, san ben psa dya. Omdat den sma no lobi leisi, den sma fu un no lobi leisi, dan yu e meki sma e kori yu. Yu libi de aan de lijn. Yu libi. Dan yu e meki sma e gi yu switi tori. Kon bigin a vers 1. Mateus 15 vers 1. Dan den meester fu wet nanga den Fariseiman disi de fu Yerusalem ben kon na Kristus. Èn den ben taki gi hem taki. San den Fariseiman, no fergiti, nanga den meester fu wet na ben hypocriet. Den no e du neks fu a wet, den e plei nomo. Un ben sabi dati, un sabi dati kba. Den e plei leki mi santa yere, ma den no ben e du neks. Den kon taigi Kristus san? Leisi. Fu san ede den disipel fu yu ben broko da leri fu den gransuma? San den disipel ben e broko? Fu san ede den disipel fu yu ben broko da leri fu den gransuma? Dus over san den ben e taki taki dya? Gransuma leri. Over a wet fu Gado. A heri taki taki fanafu Mateus 15 vers 11 dape kon doro te dyaso. Over san den ben e taki? Gransuma leri. A na a wet fu Gado. A wet fu Gado no de tapu tafra, niet eens. Leisi en go doro, mi e go vooruit. Leisi en go doro. Bigin en baka, dan yu leisi en go doro. Vers 2. Fu san ede den disipel fu yu ben broko da leri fu den gransuma? Bikasi den no wasi den anu fosi den nyan. Wakti, san na ben a taki taki? Bikasi den no wasi den anu fosi den nyan. A heri taki taki ben e go over wasi anu. Den disipel, den prati a wortu te den weri, den go ini den saka, den teki brede, den bigin nyan brede, den no go wasi den anu. Wi o sori, brada nanga sisa, tak' a wasi anu dati a no zomaar wasi anu. Ala sma e denki a Mesias no sabi tak' yu mus wasi yu anu. Ma a no ben e go over gewoon wasi yu anu onder een kraan. A no zomaar wasi anu, brada nanga sisa. Den Fariseiman ben abi wantu speciaal reinigingswet fu den san na den bigisma leri fu den. Niets dat er fout is eraan. Niks no fout nanga en. Den man ben wasi anu doro te dyaso. Den man ben e go wasi den heri skin fosi den nyan. Na dati ben a wasi anu taki san den ben e taki dya. Èn sortu sani na ben bigisma leri. Leisi go doro kon si san Kristus piki den. Ma wakti even. Den man ben e nyan sondro den wasi den anu. San den ben e nyan? Agu, pakro, sneki, tingi fowru, libisma. San den ben e nyan? Markus 7 vers 1. Kon si san den ben e nyan. Hori dya, wi e kon dya baka. Dyaso wi o si direct tak' a no zomaar wasi anu ook tu. Markus 7 vers 1. Dan den Fariseiman nanga son fu den meester fu wet. Sem verhaal. Leisi. Ben komopo fu Yerusalem. Èn den ben kon makandra na hem. Dus luku dya, yu sabi un ben sori a sani dati kba. Markus, Mateus, den e ferteri a sem verhaal. Want a Bijbel taki uit a mofo fu tu of dri kotoigi ala sani mus seti. Markus ben snapu dya e luku en, a tra disipel snapu dya e luku en, dan den e ferteri a verhaal so. A man e poti na sem verhaal, ma trawan e gi en fu a tra sei. A sem verhaal. Leisi go doro. Èn di den ben si dati son fu hem disipel ben nyan brede. Wakti, san den ben nyan? Brede. Agu. Brede. Pakro. Brede. San den ben nyan? Brede. Mi e herhaal tapu a brede. Fu yu si tak' a heri Mateus 15 no ben abi niks, niks, niks te maken nanga Gado wet. Èn a no ben abi niks te maken nanga niks sani san yu e nyan. A sani ben e go over wasi anu. Èn a sani san den ben e nyan na ben san? Brede. Leisi go doro. Èn di den ben si dati son fu hem disipel ben nyan brede nanga doti anu. Dati wani taki den no ben wasi anu fosi den nyan. A no zomaar wasi anu. Leisi go doro, dan yu o si sortu wasi anu. Den ben klagi den. Bikasi den Fariseiman nanga ala den Dyu. Den Fariseiman nanga den Dyu fu Judea na a ten dati, den ben abi wantu traditie. Niks no fout nanga den traditie. Maar a traditie nanga dati yu wani kon meki wan onnodig punt, dan a Messiah, a meester, a sabi fa fu tapu yu mofo. Leisi go doro. Bikasi den Fariseiman nanga ala den Dyu no ben nyan efu den no wasi den anu fosi. Leisi go doro. Èn te den komopo fu wowoyo, den no nyan efu den no ben wasi fosi. Dus den man te den komoto a wowoyo, efu den no wasi den no e nyan. Efu yu leisi go doro yu e si tak' den ben abi omeni sortu reinigingswetten. Den man lai nanga reinigingswetten. Nanga a sani disi den go feni den wanwan punt, nomo nomo den sma wanwan punt. Dan den leki fa den sma san e luku den video fu un dya. Omeni fu den no man feni wan punt, dan yere a punt no. Ei, luku yu wiri. Yu no abi punt. Want yu no man discussiëren nanga a wortu. Sem sani ben e miti den Fariseer. Den no abi no wan punt. Dan den o suku wan pikin sani. Kristus taigi den taki den e swari wan heri kameel, ma wan pikin pisi bonyo so e fasi den kiri. Na a sani e psa nanga den sma. Kon go na Mateus 15 baka. Dus, kon gi a samenvat en. Kristus nanga den disipel fu en prati a wortu te den weri, weki omeni sma, dresi omeni sma. Èn den man e nyan wan brede, den no wasi den anu. Leki fa den Fariseers ben wasi anu. Te doro dyaso wasi den heri skin. Ne den man lon kon meki wan punt, ai, luku den disipel fi yu e broko den bigisma fu un leri. Sondro, want den no e wasi den anu fosi den nyan brede. Mi e druk tapu a brede. Pe sortu vers yu o teki en? Leisi go doro. Mateus 15 vers 2. Fu san ede den disipel fu yu ben broko da leri fu den gransuma? Bikasi den no ben wasi anu fosi den nyan. Fosi den nyan brede. Leisi. Ma a ben piki den taki. Luku san Kristus o piki den, leisi. Fu san ede un de broko da wet fu Gado nanga un gransuma leri? Wakti, san den Fariseiman ben e du? Fu san ede un de broko da wet fu Gado nanga un gransuma leri? Dus den Fariseiman no ben e hori Gado wet, na plei den ben e plei. Son sma o taigi yu taki, solanga yu go fu go leri den over a wet fu Gado, den o taigi yu taki, ya, den Fariseiman ben e hori den wet. Dan na Fariseiman o kon plei gi yu dya. San Kristus taki den Fariseiman ben e du? Fu san ede un de broko da wet fu Gado nanga un gransuma leri? Den Fariseiman no ben e hori Gado wet. Na sma traditie, bigisma traditie ben de na den anu. A dati den ben lobi. Leisi go doro. Bikasi Gado ben komanderi taki. Yu si, Kristus e go na wet. Want den man no e hori a wet. Leisi. Bikasi Gado ben komanderi taki, lespeki yu tata nanga yu mama. Èn dan suma disi fluku hem tata efu hem mama musu dede. Luku dya. Kristus no taki a dede no e tel moro. Yu o dede. A no tide. A no tamara. Ma a dei fu yu o doro, yu o go dede. Èn a tweede dede a e taki dyaso. Tweede dede, yu o go a hel efu yu e kosi yu m'ma nanga yu p'pa. A no taki genade, yu no dede moro. Yu o dede nog steeds. A kownu fu kownu o taki efu yu e kosi yu m'ma nanga yu p'pa, yu no e respecteer den. Mi e taki a sani dyaso, want son sma, te den go leri wetiman christendom, go leri wetiman Yesus, dan den e kisi den m'ma nanga den p'pa e kosi wan fu den bepaalde denominatie. Den sma san e naki a sma doro. Trawan no e taki nanga den sma moro. No ya. Den no e respecteer m'ma nanga p'pa, want den feni slavenmeester christendom. A no a Bijbel den feni. Na a sem sani den Fariseiman ben e du. Met dit wil ik zeggen. Na den sma san e lon go na sonde mamanten, na den na den Fariseer. A no unu den e kon leri sma wet, want den Fariseer e plei leki den heilig, ma den no e hori Gado wet. Wan fu den wet fu Gado na yu no mag nyan agu. Ma den man teki bigisma leri, a no a san e go ini yu mofo e doti yu skin. A no dati, Kristus no seni yu nyan agu. Dyompo go na vers 7. Vers 7. Yu kan leisi ala fu yusrefi, leisi. Un falsi suma. Den san? Un falsi suma. Un hypocriet, Kristus e kari den Fariseer. Den no ben e hori Gado wet, a lei den ben e lei. Leisi go doro. Yesaya ben taki wan tru profeiti taki abra unu, di a ben taki. Ya. Da folku disi ben kon krosubei na mi nanga den mofo. Nanga san? Nanga den mofo. Son sma, son den mamanten nanga san den e go krosubei na Gado? Nanga den mofo. Nanga den mofo, huise ver den e bari, ma no wan gebod den no e du. A no den gebod fu Kristus srefi den no e du, want Kristus taki efu yu wani go ini a kownukondre, yu mus hori den gebod. Èn a opdracht di Kristus gi den disipel fu en na fu go leri a heri grontapu Gado wet. Un ben wijs yu kba ini a vorige video san mi nanga brada Yakinte ben meki taki suma yu e volg. Want Paulus nanga ala den disipel ben e leri sma Gado wet. Leisi go doro. Èn den ben gi mi bigi nen nanga den mofo buba. Nanga mofo buba wawan. Bla, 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 shara, ba, ba, ba. Ala sonde mamanten, a so den e bari werkelijk. Masha, na, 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 na. Santa. Leisi. Ma den ati de farawe fu mi. Den ati de farawe, want no wan gebod den no wani hori. Wan sani san wan spon san e go na en mofo srefi, den no wani pusu gwe. Taki nei, mi no o poti a spon disi go ini mi mofo. Zo erg. Te erg. Leisi. Vers 8. Da folku disi ben kon krosubei na mi nanga den mofo. Èn den ben gi mi bigi nen nanga den mofo buba. Soso singi, ma den no e du. Leisi. Ma den ati de farawe fu mi. Den anbegi mi fu soso. Wakti, fu fa den anbegi Gado? Den anbegi mi fu soso. Yu wani taigi mi taki wan sma san e begi Gado nanga en heri ati, ma a no e du no wan gebod, Gado no e, fu san? Den anbegi mi fu soso. Fu soso yu e begi. Fu soso den bakapikin fu slaaf e begi. Luku wan langa un e begi kba, un de ini a sem staat. Dati wani taki un no e du wan sani. San Gado taki. Want a Bijbel e taigi taki Gado no e arki no wan sondaar begi. Yu e fufuru, yu e kiri, yu e lei gi sma, yu e leri sma wetiman Yesus, yu e begi. Gado no e yere yu sten. Omeni den blesi san yu e kisi, a no Gado e gi yu den, niet eens. Dus na sma wroko san yu e du no e gi yu omeni den blesi. Zogenaamde blesi. Leisi go doro. Vers 9. Den anbegi mi fu soso. Leisi. Bikasi den teki leri disi de den komanderi fu libisma. Libisma geboden den e teki. Gado taki yu no mag nyan onrein vlees. Pater, dominee taigi yu taki yu mag nyan en. Libisma leri. A ben kari den ipi suma. Èn a ben taki gi den taki. Leisi. Yere èn fustan. Yere èn fustan. San den ferstan? A no de den sani disi go na ini da mofo disi meki wan suma no de krin moro. A no den sani san e go ini yu mofo e meki yu no de krin moro. Leisi go doro. Ma da sani disi komopo fu en mofo, na dati meki wan suma no de krin moro. Dus a tekst disi, yu mus begrijp tak' a sani disi a no letterlijk a Mesias e taki. Luku no, dan mi o teki en letterlijk. Wan shot Gramoxone, yu mag naki wan shot Gramoxone. Ya, wan shot rattengift. Want a no san e go ini yu mofo, ai, cobragift. Want a no san e go ini yu mofo e doti yu skin, brada. Efu yu nyan wan sani san yu no mag nyan, yu e dede. Direct. Ook tu direct, ya. Dus, san a sani disi ben betekent. Brada nanga sisa, yu mus begrijp bun. Yu mus begrijp tak' bun furu fu den sani san a Mesias ben e taki na ben gersi tori. A no letterlijk, want efu yu nyan wan letterlijk sani go ini yu skin san no mag de ini yu skin, yu e dede. Morsdood ook tu. Ma leisi Mateus 13 vers 34 fu sori tak' bun furu fu den sani san a Mesias ben e taki na ben gersi tori. Leisi en. Mateus 13 vers 34. Kristus ben taki ala den sani disi gi den hibisuma na ini gersi tori. Sortu tori? Gersi tori. Letterlijk tori? Gersi tori. Leisi. Èn a no ben taki gi den sondro gersi tori. San a no ben e du? Èn a no ben taki gi den sondro gersi tori. A no ben e taki gi den sondro gersi tori. A no san e go ini yu mofo e doti yu skin, na san e komoto na wan gersi tori. Un go luku san a gersi tori e beteken. Want ensrefi o puru a gersi tori gi yu. Den abi e ferteri den sma over a man san ben go sai siri. A no meki wan man kon taigi yu tak' a sai siri dati na moni yu mus kon sai. A dati den leri den sma kerki. Yu mus kon sai moni. Nei. A sai siri na ben a wortu, a no moni. Ya. Ma kon un no dwalen af. Leisi go a pe yu ben de baka, Mateus 15. Vers 12. Leisi. Dan den disipel ben kon na hem. Èn den ben taki gi hem taki. San den ben taigi en? Yu sabi dati den Fariseiman ben kisi atibron. Den man atibron, den Fariseiman ati kon bron. Leisi. Dan den disipel ben kon na hem. Èn den ben taki gi hem taki: Yu sabi dati den Fariseiman ben kisi atibron baka da ten den ben yere yu taki? Dus di Kristus tapu den mofo, ne den man ati bron. Den man no puru taki e kon go corrigeer unsrefi yere, den man ati bron. A so bun furu sma ati e bron tapu unu owktu. Un no kon fu kon fali anu, un kon fu kon sori san Gado taki. A no san e go ini yu mofo, ma na san e komoto e doti yu skin. Na wan gersi tori. Te wi o kba sori disi, efu yu ati wani bron, efu yu wani go doro, na yu zaak. Dan fu yu waka baka den Fariseiman. Wi o leisi a heri sani gi yu, dan wi ala ston wi e drai opo, un no e libi no wan ston san no drai opo. Leisi go doro. Vers 13. Ma a ben taki gi den taki: Ibri pransu disi mi Tata na ini hemel no ben prani, den sa puru komopo. Libi den. Un mus libi den, ala sani san Gado no prani a o puru den. No libi den meki den nyan den sma moni a oso den mamanten. Gado srefi o ruim den op te en yuru doro. Unu e libi den owktu, unu na wan wortu fu Gado, unu no e du neks nanga no wan sma, unu no man owktu èn unu no wani owktu. Leisi go doro. Den de breni suma disi de tiri den breni suma. Wakti, den sma san e kon leri taki yu mag nyan agu suma den? Den de breni suma disi de tiri breni suma. Leisi go doro. Èn efu wan breni suma tiri wan tra breniman, ala tu sa fadon na ini da gotro. Den e go fadon broko den neki ini a gotro, werkelijk. Want no fergiti, Gado taki kba san un mag du. Ma yu wani nyan yu sani, ei, smakelijk eten. Leisi go doro. Dan Petrus ben Arki vers 15 bun. A no san e go ini yu mofo e doti yu skin. Vers 15, yu mus arki en bun. Leisi. Vers 15. Dan Petrus ben piki hem taki: Puru da gersi tori disi moro krin gi wi. Wakti, san Petrus taki? Puru da gersi tori disi moro krin gi wi. A no san e go ini yu mofo e doti yu skin, ma na san e komoto na ben san? Gersi tori. Na ben wan gersi tori. Want efu yu nyan wan sani leki cobra gift, a kikker disi, a fisi disi, yu e dede. Direct. Owktu direct yu e dede ya. Dus a no san e go ini yu mofo e doti yu skin, a no ben abi letterlijk te maken. Èn no fergiti, san den ben e nyan? Brede. San a taki taki ben de over? Wasi anu. A no ben e go over nyan onrein vlees. No wan sma no ben de na Israel san ben e debat over yu mag nyan onrein vlees, want Gado poti en ini en wet san e tel fu eeuwig. Petrus taki san? Ete wan leisi, wi e langa langa, brada nanga sisa, mi lobi a langa langa, want a mus de duidelijk. Leisi, ete wan leisi. Vers 15. Dan Petrus ben piki hem taki: Puru da gersi tori disi moro krin gi wi. Leisi go doro. Èn Kristus ben taki: Unsrefi no frustan ete? Dus den disipel srefi no ben e ferstan. No wan fu den sma dape no ben e ferstan. Dan fa tide wan sma kan dyompo taigi yu taki yu mag nyan agu, want a no sa e go ini mofo. Na precies so den e taki yere. Mi lobi acteur, brada nanga sisa. Mi lobi en. Ma na so den man e du. Kristus taki unsrefi no e ferstan ete. Leisi go doro. Vers 17. Un no ferstan dati ala sani disi go na ini da mofo, sa doro da bere, èn dan a libi un skin? Leisi. Ma den sani disi de komopo fu da mofo, komopo fu da ati. Leisi. Èn na den meki da suma no de krin moro. Leisi. A taigi den taki wan sani san Gado meki fu nyan. Daarop komt het neer. Un mag nyan brede, brede meki fu gran, a blon meki fu gran. Efu wan sani san Gado meki fu nyan, efu yu nyan en, na gewoon a o kmoto uit yu skin baka. Efu yu dringi Gramoxone, a o kmoto uit yu skin baka. Yu o dede. Yu o dede. Dus a no ben e taki over sani san yu no mag nyan. Ma Kristus taigi den taki efu yu nyan wan sani, gewoon a o kmoto baka. Leisi go doro. Vers 19. Bikasi takru prakseri, kiri, Leisi. Sutadu, yayo libi, fufuru, leitori, Leitori. Nanga fluku komopo fu da ati. Ala den wikiti sani dya èn ala den sani disi na wet. San skrifi ini den eerste vijf buku fu Moses na wet. San yu no mag du den. Leisi. Den sani disi meki wan libisuma no de krin moro. Dus den fisti sani san yu e du, den fisti sani san yu e taki, den wikitheid fu yu, fufuru, falsi kotoigi, lei. Taki yu mag nyan agu. Taki yu mag nyan agu. Na den sani dati e du san? Leisi. Meki yu no de krin moro. Na den sani dati e meki yu no de krin moro. Ma leisi go doro. Arki bun. Ma fu nyan sondro wasi en anu no sa meki wan suma no de krin moro. Ma fu du san? Ma fu nyan sondro fu wasi en anu no sa meki wan suma no de krin moro. Ma fu nyan sondro wasi anu. Ete wan leisi. Ma fu nyan sondro wasi anu, leki fa den Farisei ben e wasi anu, wasi den heri skin te den kmoto a woyo, dati no o meki yu no de krin moro. Sensi di wi e leisi dya, brada, pe a agu nanga garnalen de? Brada nanga sisa, pe a agu, a garnalen, a pakro, pe a de? Pe a de? Over san den ben e taki? Kon mi aksi yu. Over san den ben e taki? Wasi anu. Na wan wet fu Gado? Gran suma leri. Den ben e debat over yu no mag nyan agu, yu mag nyan agu. Nee. Brede. Brede den ben e nyan, brada nanga sisa. Wakti. Kon krijgen. Kon rond af mooi netjes. Uit a mofo fu Kristus ensrefi. Mateus 18, vers 3. Mateus 18, vers 3. Èn a ben taki: Trutru mi taki gi un taki, efu un no drai un libi. Efu un no du san? Efu un no drai un libi. Efu yu no stop nyan agu, efu yu no stop broko Gado wet, èn efu yu no stop leri sma taki Gado wet no e tel moro. Leisi. Èn kon leki pikinengre. Dati wani taki yu mus saka yusrefi. Saka yusrefi taki den man lei gi yu. Kon enke wan pikinengre baka, te yu taigi wan pikinengre sani, a no e dyompo taki: Ma wetiman ben taigi mi taki disi. Nee, a wetiman, is dit groen? Ja, dat is groen. A pikin e teki en direct. Te un leisi wan sani ini a Bijbel, teki en direct. No kon nanga no wan oppositie. Want un leisi en. Want un leisi en. Kon saka yusrefi leki wan pikinengre. Leisi. Èn a ben taki: Trutru mi taki gi un taki. Leilei mi taki gi un taki. Trutru mi taki gi un taki. Taki san? Efu un no drai un libi èn kon leki pikinengre, un no sa kon na ini da kownukondre fu hemel. No sa kon na ini da kownukondre fu hemel. No sa kon na ini da kownukondre fu hemel.